Tuni a thi ho bou seh hilouva, ningkum achesa May tarik 3 nia pat a tuni chan geiya hiche nam mina thi ho hi mi 222 alhing tan, amaho jouse hi tah chapa, Kuki-Zo chapa, chanu, nampi chapa, chanu ahitauvin. Meitei ten ithauva ithiu hi ipi dinga thi ihiuvam? Ipi hijeh uva ithiu ham? Koi ho ham athi hi, kiti den kidong le, a answer ding chu nam khat ihijeh uva ithiu ahi. Kikhen teitei ding lunggel inei jeh uva, min inoise jeh uva jong ithau ahi ti jong hi a answer lah a jao dingin katahsan e. Akitha masanga alol kiten a, alu fencing a kikhai. Akitha jouva akhut akeng kiten a, changlong thinglong kaiya kikai. Akivuina vuikhuh kimu lou. Naosen, nupi, tese, nungah hoilai kisuse a, rape kibol a, kichepna kinei a kithat. Tuni it umtah, ngailut umtah, nampi chapa, mi hangsan ho thina thudol a achaina kina hung Reverend Pastor, Haosa Upa, MLA officers, ahi dia sopi Mizoram a pat a hung kalson Central YMA lamkai ho ahin, Pu H Ginjalala, Advisor to Mizoram CM, chule ahung ho jouse, chubana pi le pu, nu le pa, lam chom chom a mopohna nei lamkai jouse, ka ngailut, ka nam mite ho jouse, Kuki Inpi minin jana salam kahin peuvin ahi. Kuki Inpi in tunia nampi chapa, nampi a dinga ahinkho phal ngam ho, jabolna le ngailutna, chukit le lhahna tompon katom nom uvin, nute hon hilai muna hi hung kigol uva, thu phat inei pet uva hi ngailutna tompon a ivailhah diuvin kahin tem uve. Thuphondoh khat kanei nom uvin, amaho hung kigol laiyin, gam le nam chuna kipedoh, tunia imasang uva um sopi ho hi eiho jouse a dinga ahinna pedoh a che masa ahitauvin, tahsa a apenna anu le apa, a u anao, apenpi ho jouse koma Kuki Inpi mina katem nom u chu ahile, amaho hi nampi chapa ahitauve. Nangho leilei cha le nao, nu le pa, sopi ahipoi ti pa hi, nampin amaho hi kiladoh ahitai. Nasang uva agu hel lang lhang pong hijongle, tahsa hinkho tongkha leuva apul nadou talou diu, nampin amaho pul hi kidou a, amaho hi nampi chapa ahitauve tia phondohna kahin nei ahi. Chuban le, tuni a thi ho bou seh hilouva, ningkum achesa May tarik 3 nia pat a tuni chan geiya hiche nam mina thi ho hi mi 222 alhing tan, amaho jouse hi tah chapa, Kuki-Zo chapa, chanu, nampi chapa, chanu ahitauvin, hichun amaho hi jona nikho teng le nampi anga Pathen maiya, nipi noiya, lultah le kilomtah a, amaho thina tunia i-uva ilainat bang uva hi, athi jeh uva ilolhin nau hi kipana phondohna nikho le amin cheh u hi phondoh aum diu ahi ti hi Kuki mipi nam Inpi minin kahin phongdoh ahi. Nute hon Inpi minin tompon jana ngailutna vetsahnan hin tom sohkei diuvin kahin temin ahi. Ningkum May tarik 3 a pat a tuni chan geiya Meitei ten ithauva ithiu hi ipi dinga thi ihiuvam? Ipi hijeh uva ithiu ham? Koi ho ham athi hi, kiti den kidong le, a answer ding chu, nam khat ihi jeh uva ithi u ahi. Eithat ho khun eimu nom lou jeh uva eitha uva thi ihiuve. Chule nam khat hia kikhen teitei ding lunggel inei jeh uva, min inoise jeh uva jong itha u ahi ti jong hi a-answer lah a jao dingin katahsan e. Lainat aume, sopite, ithi dan u jong ve temu vo. Kasopite, akitha masanga alol kiten a, alu fencing a kikhai. Akitha jouva akhut akeng kitan a, changlong thinglong kaiya kikai. Akivuina vuikhuh kimu lou. Akithana long kimu, koi tha hi lam kihelou. Naosen, nupi, tese, nungah hoilai, kisuse a, rape kibol a, kichepna kinei a kithat. Thi dan ahipon e. Lainat um lheh jengin e. Hichun tunin, ahin nalai cheng chengin igel diu chu, athi ho sese hi nampi Martyr Cemetery a umkhom ahitauvin. Ahin nalai cheng cheng jong gam le nam a dingin lungthim thakhat in dingkhom utin, thukhat kisa taute ti tunin, athi ho cheng cheng minin katem uvin e. Tunin, jouvin CM Advisor pan, U Ginzalal in aseitan, Pathen thu toh kitoh in, tahsa lama jong, vangam um chan tho utin, kilungkhat utin, kingailu ute ti pa hi, kahin seibe nom e. Kangpokpi, Chandel, Tengnoupal, mun dang dang Ukhrul lama isopite ho, amaho jong akitoh chamkim ahi deh pouve. Hijongle tuchung nam boi jeh a kon hin political stand, political movement, doi le tup a dingin apangkhom thei tauve ti thu akihen, amaho chunga kipa thu isei uvin e. Churachandpur District Lamka lama um eiho hi, inam pumpi u jong kinepiu, namdang hon jong akhopiu le a center u, a headquarter u ahi, atiuva, a base u ahi ta ikinepiu. Eiho lam ho hi idinkhom thei tahtah lou jeh uvin, eiho jeh hin Delhi jenga jong iboinau ithinau seikhomna dinga kinelkalna inei nalai uvin, hiche hi eiho lam jong athabeh in kithah gel ute ti jong hi katemna nom e. Daume, kasopite, ithi phat u le nam khat, sopi khat ihiuvin. Thi le boina ahung kivang jep a, ihin phat uva, nop isah uva, ihi ti kiti thei teng uleh, nam chom chom dan in kitohmo tan hin koi mang jui uvin. Thi nia nam khat kilungkhatna, kingailutna, lainatna kibah bang hin, hin pet dam pet, thunop pet in jong nam khat kilainatpi, u le nao pan khat in pang ute ti hi tunin katem nom uvin e. Ipi hijongle, igalmiteu Meitei te, action te iti pau hi ngau hitin. Meitei rapist tia isei ta diuvin jong kahin phongdoh nom uvin e. Action chu meaning umlou e. Maisan naneh le ne action diu kanlou e. Meitei rapist iti diu e tua pat a. Ajou toh, ami suse lou toh. Hichu chu hilou e. Achaina a tunia, kanam volunteer ho, kanam sepai ho, kanam mite ho katemna nom. Pathen dihtah houlou, igalmiteu Meitei ten, numei chapang chenmo te se, atha jou uva jong, alol ten hen lang akhut akeng ten u jongle, eihon vang igalmiteu hi, wal le thik, atha ding don ta, igalmi chu itha le athi le hitalou ham, ti pa chu ichepi diuvin katem uvin e. Athi jou a, a-eng eng a katha bol pa khu, asempa Pathen nomlou ding katahsan e. Athi le phatai. Hinla, hiche chu. Nung hin talou le athi le phatai. Gal chu gal tha tha ding hi. Hinla, atahsa athi nom pai kichepna neilou dingin. Tuni ni kitem uvin e avel in. Eiho Pathen hing jing. Pathen hi ni ve vet sulvei chunga pat na. Chatsa bol ding ahi. Thil jousen dan anei hin. Thupi tah ni um ding ahi. Hichun gal jong gal dihtah in bol u tin. Hichun bol ding lom, bol lou ding lom. Heu te ti pa chu ahi. Tunin sopi hijat. Thina a kon hin. Eiho. Ilungthim u, i tahsa u, i ngaito u, i ngaichat u separate administration chu kivaipohna tum chu i neidoh na diuvin, tikhat, pumkhat, lungkhat kisau den pangkhom taute, Pathen in i nam u tui bangin lungkhom sah tahen, kakipah e.